So ki nos mundu, anos no mundu, nu ka ta ntende kunpanheru, pamodi Deus tanbe ka da-nu direitu di julga kunpanheru. Bon, el fla, dia ku julga-m, bu ta ser julgadu. Pamodi anos nu ka konxe korason di kunpanheru, nau. Anos nu sta na mundu so pa ponta kunpanheru dedu. Kel-li, kel-la, monti kuza, kel-li, kel-la. Au fladu fla, ka ta skrebe, nau. Union, uni, union, uni, un só. Boa tardi mosinhus, nu sta li pa más un seson di podcast. Oji nu sta na zona di Riberon Boi, propriamenti na rejion ki ta fika kuazi na bera di baraji. Nu sta logu baraji nos tras i nu sta ser privilejiadu ku kel grandi vista li na prizensa di dos grandis artistas ki so palavras ka ta txiga pa nu pa nu sabe ti undi ki ta bai ses talentu. Nton nu ta ben pa un pikenu konversa. A nha direita N tene Zé di nos. Zé di nos Yeah. ki é, é artista, el ki ta faze kes karus li eletróniku i tudu más. I na la na nha ladu skerda nu tene Sinhor Arlindo ki é un un grandi pintor, kes kuadrus li di si di si autoria. Nton nu ta ben intendi prosesus, nu ta ben intendi modi ki é vida di kada un di kes pesoas ki sta li i N ta spera ma nhos ta kunpanha es vídiu ti fin pamodi nobidadi é grandi. Nton primeru N ta kumesa pa nha ladu direita i ku aprizentason di Zé. Más un bês, fika mutu obrigadu di ngatxa-m, di N panha ki filmajen pa N konxedu más pa la. Asi. Ya. Arlindo. Mi sta kontenti, ku muita prazer, undi ki dja N ta djudadu ten konhisimentu, logu N odjadu ku nha arti. N ta ganha más un kuzinha di di dja di spiriénsia i más orgulhu pa N faze más txeu. Ok, ok. Pa kenha ki ka konxe, li é zona di Riberon Boi i é un zona ki pesoas ta vive i na maioria das vezes di agrikultura. Alguns algen ta faze kriason di limária tanbe. Nton é un zona agríkola, mas ki ta dizenvolve ô dizenvolve alguns potensialidadi Kantu nu ta papia di potensialidadi, nu ta papia di, di, di arti, arti plástika i tudu tipu di arti. Agora nha pergunta primeru ki N ta faze é pa Zé, Zé di nos. Nu ta faze-l kel pergunta é desdi kuandu ki kumesa Sim, na, na arti? Zé di nos é ka pode fika tanbe só ku nomi tanbe. Tanbe nu kre ba sai más lonji tanbe. Pelu menu pa nu faze nos trabadju asi. Pelu menu pa no pa leba pa merkadu asi, prinsipalmenti nu ta mesti bu imajina trabadju manual, você ku makina si nu ten apoiu di makina mi ku Arlindo li e nu ta faze trabadju mas faxi, si kili é imajinason komu li di Kabu Verdi dja Makina ki ta faze plaka kes kuza asi, el ka ten. Pamodi? N djobe un manera tanbe di adapta, pamodi pesa di dvd, di konputador, di makina di fotokopia. N ta ntra kes konjuntu li. Konjuntu li N ta korta ku ribarbadeira, N ta liga-l ku roda i poi dianti. Ok. Pamodi sen dina, so dina, e ka ta anda nau. E ten ki ta ten kel konjuntu di forsa, forsa, motivu forsa armadu. Asi, motivu asi. Bu Kabuverdianu tanbe bira Xina tanbe, ka so Xina ki pudi fazi mota ki ta so tanbe. Nos tanbe nu ten, nu Abo, ten. kel-li é un kuza sinplis, odja roda li é un kuza sinplis. Kel-li é kaneka di kristal, sentru di kaneka di kristal. Ma tudu ka ta rapara, pode ten otu algen ki pode pensa, no, mi é karu di brinkedu, roda di karu di brinkedu ki N tra ki poi nel. Kel-li é kuza ki propi ki faze-l, bu paradu di kanbra di karu. Agora desdi desdi kuandu? Desdi ki anu asi ki bu ta lenbra ki bu kumesa ta faze Não, karu? e kes anu li, mais ou menos, N kumesa ta faze asi, acho ki dja ten 6 anu. 6 anu. Pamodi N faseba un bonberu, primeru ki N fazeba propi, un bonberu ki ta é so ki N fazeba la tenta. Tiu tiu tinha muntis pesa ki ia straga, ki es ta poi ta poi la dentu di un kuartu. I la, pamodi bo omi alves. Ta ten kuriosidadi i dizeju. Alvês bu bu ta deta noti bu ta pensa na faze un kuza. Mi propi kel karu li propi, N ta fla klaru, mi N ka durmi noti nau. So dan ideia N labanta dja. Ta faze tudu noti? Sin, pa ka perde-m di ideia. Mimória. Sin, pamodi? Tur es ki, pô, es fla sonha, sonha é sima realidadi. Yeah. Pô, kel ki bu sonha é realidadi tanbe. Exatamente. Pasa tudu kuza, bu ten ki ta foka ku amor. Ku amor. Nada sen amor. Pô, tudu bes ki N diskubri un kuza, pô, N ta sta, N ta sta detadu asin, N ta perde sonu. Tudu bes ki N diskubri un kuza asin, N ta faze antis N di N ben konstrui bo, N fla asin, N ta pensa na faze un bes kada ladu N ta puxa ku pó. Te ki nu ta puxa ku pó. Ma mi mi pensa ma un dia sertu N ta faze kada ladu ta da so. Kel nfoka pon N oia poi dvd e porta di CD el ta sai ku kel ajuda di koreia kareta N ta alguns dvd ki ka ta da N ta tra kes pesa N ta faze karu ta da so. I ben faze ti ki da rádiu karu fa ti ki da N kontenti kantu N faze karu tudu algen pidi-m benda N ka bende Bu kuza primeru kuza ki bu faze Primeru trabadju ya Sin bu ka ta bende-l nau Bu ta fika ta mostra pamodi bai monti brazilera purtuges tudu pidi-m benda pa ke karu N fla nau N ka ta bende Nton ma N ta faze otu N ta bende Pamodi abo na inventa un kuza alves alves ta straga alves ta konpo. Bu bu faze un trabadju é ku pasiénsia pamodi alvês ta da alvês ka ta da. Izatamenti. Mas é kes kuza ki N ta uza ki ta kola A i B, ta kola kel karetu li, kola A i B, es ta fla ma tipu kola di feru. E ka ta dexa kili kuza, ka ta dexa kel veju li. Ten kumesa sa, kumesa faze kes trabadju li. Arlindo, abo desdi kuandu ki bu ta lenbra bu ta bu ta faze kes kuadrus li? Kes kuadru li normalmenti N kumesa prende-l na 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 sal, 2007. 2007 na sal N bai N ba trabadja na obra, obra fika ka ta fadja obra ma senpri ta ten dia ki bu ka ta dixadu entra obra, logu ku ka entra obra sa djuntu ku un guinensi la e ta faze kel trabadju toka pianu, viola, nton mi viola nha paxenxa nha dedu é gros ma kel kuadru li N ta prende faze, N prende ku un guinensi apezar di oji N ka sabe pa undi ki e sta. Na 2008 no dizabri di kunpanheru 2009 mi N ben pa Praia kantu N ta torna ba pa Sal na 2010 dja N ka txiga Sal N para na Boa Vista ma na Boa Vista N faze nha arti simé N faze kes sestu kes kuza la N faze nhas trabadju di arti djuntu ku obra mi mas é pedreru agrikultor ma N ben pusta mas na agrikultura. Dja li na praia N ka ta konsigi atxa kes kuadru, kes material li propi na praia pa N atxa-l, é pa N pusta so na el. Ok, nton N dexa kel-la, ma N fika ku nha mimória fresku di sin ki ki filin ki da-m, ta torna txiga N ta N ta panha nha kuadru, é pa N ba buska kes kuadru, kes kuza la sin la, kes tinta, kes kola. Faze kel tinta li ku guaxe, agu ku agu guaxe ki ta panha, ta panha kualker tipu di rei, bu ta faze kor ki bu kre, faze kor pretu, kor branku, kor azul, ok. N kontenti pamodi tudu algen ki poi menti na un kuza, ku apoiu di mimoria di Deus, bu ta ganha senpri. Nu sta kontenti. Un prazer pa nhos ben un den pa nhos ben djuda-m pamodi más tardi N ka sabe kual é nha nha fin. Exatamente. N ka sabe kual é nha fin. N pode ben txiga na altura ki N pode ka trabadja na inxada, kel-li é un trabadju xintadu na sonbra, na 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 un lugar si, N ta pusta na el, ma inda N sa ta pusta na agu. Riba baraji. Ok, obrigado. Ya, Dura por, por enquanto água ta da. Imagina que alguém conhecia, o Miguelinho tá sem força. Exatamente. Dos semana pa N faze kel kuza li, mas. Dos semana, né? Dos semana pa faze. Kel un trabalho. Zé, bo normalmente pa faze un trabalho simples, tipo kel-li, kantu tempo ki bu ta ki bu ta dimora? Gosi é tudu kuza é hábitu. Pô, sempre kuza ku ta inventa na começo. Más divagar, ma gosi N ta tenta faze, N sabe modi ki N ta poi na lugar, N ta tenta faze. Gosi ya yo tene téknika Más di. rápidu. Ok, ok, ok. Agora bu ta panha kes material ki bu ta atxa di kel-li, pur izénplu, é siringa ki sta li. Sim, xiringa. Ya. Xiringa, alvês es ta da-l na ospital, alvês es ta da-m kes tubu li, kes tubu na kaxa, es ta da-m na un luzinhu. Kal ki é material ki ki asi ta da-u más kansera go pa pa atxa asi? Ah, ma ta da más kansera é tina, é DVD, kes kuza asi. Sin, kel-la ki é más kansera. Lata i dja N sai na undi ki N ta djobe, Ah, N ta ok. forma xasi. Kansera más é kel-la. Agora, i Nu ta papia tanbe óki nu ta papia di Zé di nos. Nu ka ta papia di Zé so pamodi arti ki el ta faze, mas é pamodi ael, pelu menus mi désdi kandu ki N konxe-l, ki nu konxe-l nos tudu, el é un izénplu di reziliénsia, un algen ki ka dexa abati pa se kondison fízika. Sima nu pode nota, el ten imobilidadi reduzida e na parti di na pé, é parapléjiku, mas e kel-la di sértu fórma ka ka inpidi-l di kuza. Agora mi N krê N krê sabeba di undi ki ta ben undi di undi ki ben kel forsa pamodi N nu sabe ma N ta imajina ma talvês bu ta Forsa i spiriénsa di Deus pamodi bu Deus el ta spira ómi di un kalker jetu pamodi mo ki bu ta pensa ma é difísil pa Deus é sinplis nos ki ta pensa na nos kabésa pamodi bo bu ten un ségu ki ta fokadu N ta fokadu El ka ta odja. Ma mi, ma N ta ingana-l, ka si nau. O ségu la na várzia, nu staba la várzia, nu durmi la várzia, ségu na subi na skada, mi N fokadu ku mi ka ta odja, bai ketu, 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 el fla, o el ta bai, kafé sta na mesa. N fika spantadu, ta ségu ta xinti algen. Ki kes ta uza ki intilijenti más ki nos, ki ta odja. Dja el ta dizenvolve kel kel otu sentidu, el ta apura sentidu. Sin, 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 sin. Nton, bu bu prubléma di saúdi, bu mobilidadi reduzida ki bu ten é kuzê ki kontise? Ô bu nase si ô modi? Nau, mi é 6 anu ki pamodi 5 anu Da la tudu kes skoli, mi sempri N ka ta para mi sempri N ta sai, di 6 anu ami N panha kes ki ta fla febri minjiti, ah ma restu mas é inxason ki por izemplu na kes époka da inxason txeu dimas. Bira ta ta po perna mortu ô? Ta po perna mortu, mi tambi staba nosenti N ka sabi N ka ten noson disu, N kaba na ospital, na ospital axu ki N ten. N ten 12 mês internadu. Bon, primeru internadu na la Santiagu, na undi ki fazedu otel, la na kel farmásia bedju. Ya. Tinha, sin, di la di la N puxa axu ki 6 mês na Santiagu, N ta puxa más 6 mês la Praia. Poi, la Santiagu N paralizadu, mi N paralizadu li na kasa, pamodi denti di un mês Resta di lexu tanbe di grandi pamodi abo es ta dura ku ba ku algen un ospital un bes no ramedi no ka kondison aves ramedi te no ramedi tera ke duensa febri ku ramedi tera o tinha kes febri minjiti na kes tenpu na kes epuka na kes epuka nu panhaba nos era un monti monti skapa monti ka skapa pamodi bo N ten nada na djuntu ku un xis. Pamodi ta móre, es ta fla pa ka txora, pa kes duenti ka xinti, pa ka faze pániku. Ah, ok. Ok. Pa kes duenti. Ma, so grinka txeu N ta fla, N ta fika xintidu kansadu. N ka sa si N ka ta bai tanbe. Pô, nhas koléga tudu, maioria móre, grasas a Deus. Di jetu ki N staba, N ta lova Nhordes pamodi ami N sta di un jetu ki é pa labantadu. Pa lantadu di kama, nha mai ta lanta-m di kama pa pode da-m kumida, pa da-m banhu, tudu kusa. Dipôs el fla, N sta mortu bibu omesmu tenpu. Sin, N ta gosi N ta lova Nhordes pamodi gosi N sta tudu. Mi ka tudu óra N ta xinti falta nha pé. Ya, ya, i, i antis di, di, di reportajen, antis nu kumesa nu ar, na ta brinkaba te, mi es ta, mi debia inxinaba nos kolega li nada, pamodi. El ka sabe nada. Não, el ka sabe nada, enton, na ta flaba, ma el, el é un nadador excelente, ah, e baraji li ki ten, ki ten li, e. Aô, la baraji la, la na pé di paredi, ta mi ku Joia, ten un kana pa kel otu ladu la. Só ki nu é sinhê mi ka nu ta boi na baraju, nu ta poi kana nu ta. Ke si mi ku bo nu ka ta fasel. Nada más fácil, porque isso é muito rápido. Ya, exatamente, exatamente. Ta foga agora, ta aguenta baixo da água. Agora, un pergunta agora. E bo bu fla ma prende bo arte ku ku un guinense, certo? E Na família, dja bu tinha kel estimulante ô ten bu pai ô algun tiu ô dentu kasa, yo atxaba el, algen ki ta fazeba el? Nau. Mi dentu kaza N atxa e trabadju agrikultura, pedreru. Mi N konxe nha pai ku 17 anu, el vive na Purtugal, kantu el ben dentu Rubera di San Vinsenti el trabadja, dipôs N ben N ben N ben ganha spiriénsia na óbra, N ba ta ba óbra N faze bilheti, mi nha primeru bilheti ki N faze Ba pedreru, N poi sinatura pedreru. Rapaz fla, bo bu ka sabe pedreru komo ku ta poi? N fla, mi N sa ta kiri, N ta prende. N ba ta ganha spiriensia. Djo tina la mi ki fasi. Ah, kel tina la bu Sim, fasi. N ba Ah, ta ok. ganha spiriensia na na obra, N ba ta trabadja, N trabadja. Ok, agu ben seka na rubera, bon, soluson e ba ilha. Kel txotxi li ki leba-m pa ilha, txiga la, N kai na obra, N bai komo pedreru, ma pur ultimu N ben larga, N ba karpinteru. Fasi 89 kaza telhadu. Na Vila Verde casa la maioria parti na Vila Verde mi ki potidja N na ta potidja stanta e bira sta dura ku paga N ta ta fanha arte manenti djuntu ku kel ginesi dentu di casa ma N ba ta prende ku el ba ta faze e ka so kel-li e txeu txeu si N fase li aki bira N ta ganha nha trukinhu djuntu ku el N ta faze e ta ba bindi el tinha kunhisimentu el ta toma el ta bindi 800 1000. Dja ta ba ta da djuda ku un bokadu di arroz, ok, mi dja obra ben para na sal, ben pa praia, ok, ali na praia dja e trabadja na agrikultura, pedreru, N ka ta skese, kel-la é nha aria, ma kel trabadju di arti li sin li te inda N ta ben xinta na el N ta faze-l trankuilu, ma N tene mininu a trabadja na kes aria li sin sin li dja el vezi bu ta dura kuazi saida. Mininu ta fika ku fomi, bon, ta taba ta pruveta na inxada manenti, da mininus kumida, kes ka tene fomi ta bota gosi. Ya, i Arlindo katxa na kasa, e e ba ta prende-l sima e fla-nu, i Zé. Na mi talentu, na verdadi, N atxa-l na rasa, N atxa-l na sangi. Pamodi nha pai tanbe senpri ta fazeba karu di tanbur, es ta kargaba-nu mi ku Leni. Eu tanbe, nen nha manu tanbe. El ta fase kar di lata. Ma gosi na na mundu di oji gosi el ta konpo di verdadi. Pamodi e senpri, bo mi ka sabe fase kar di lata, N ta fika na si pe. Bo, el pudi fase un kar di lata pa na kes tempu N ta andaba, el ta manda-m li, manda-m pa munti kau. Tudu es ki manda-m N ta bai. Poi atoa sen karu. Bo, el ta fase, pa el fase un karu ta kusta dinheru di un baka. E pa li pa la, pa el pudi fase, el ta manda-m pa li. Pamodi senpri kantu N ta andaba, N ta buskaba lata na undi ki era sonhu grandi. Tinha un ofisina la baxu, poi ta sta kel lata. Kel ofisina N ka sta sigi ben pa ben pa ta trabadja, el ka sai mo. Poi la ki N ta buskaba lata kes tenpu di infansia. Naná, Vadinhu, Nené da Alice, Munti rapaz. Pamodi un bes dja verdadi neti ka tinha klara, nen lus ka tinha ma era nu ta divirtiba purkaza di latu nu ka ta xinti si no. Tudu kes kau banana pa un bes na kantu ta anda aves nu ta pega un banha dentu banana kume banana la baxu sin ta maduru ta fika na txon begera ta ruma na kes tenpu. Ya era era otu. Na mesmu di na familia ten alguns e otus ki ki kumesa ku ku karpintaria e ten otus ki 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 foi pedreru mesmu na nos familia e ten soteru tanbe Soteru ki era ki era eskultor. É bon di kes kuza di madera. Ya, soteru era eskultor. I bu pai é é karpinteru tanbe? Karpinteru ta faze lanbiki. Sima Marku, ki se irmon, ne? El ta faze lanbiki, sin. Es tudu es ten Bu irmon é é el é kuzê? El é mekániku? El é el é ta fase kadilat, ma gosi el sta mekániku. Gosi el sta mekániku. El ta brinda lus di karu. Na família ki ka panha kes kuza la kre so mi. Na, bo, bo panha, bo ka vinha di pra dentro. Bo panha, bo, bo, bo panha pa mostra assim, bo, bo é demonstração, bo talento de demonstração. Ke ki es trabalho manual dja ka mutu, ka mutu ten e destreza. Agora, kal ki é difikuldadi pamodi nu sabe ma ma arti, ku arti monti bes nu ta konsigi po kumida na pratu, mas alves é é ka pusível e Mas realidadi ta varia, nu sabe ma pur izénplu na na Boa Vista, Sal, ki bu baba ma éra un realidadi talvês diferenti en relason a arti, si kalhar un poku midjór. Agora pa li, modi ki nhu sta en relason a arti? Pamodi N ta kridita ma nhu ka ma nhu ka larga-l. Nau, N ka larga-l pamodi li li dja pa N konsigi kes material li e si N ten ki sai pa sidadi. Pamodi dja menu menus kel kel. Kel plaka li dja é pa N kunpra-l na loja. I N ten ki ba ranja tinta, N ten ki Ya, é ka más o ménu pusível pa bu txiga pa bu faze-l. Má N ka skese di el. É un kuza ki N ten el na mimória i si kalhar, si ka difikuldadi di vida, si parse un pon ki nha fidju pode ka sufri, ya, N ta xinta na el, N ta faze-l. Dia ki ten konhisimentu, ki kai na algen ki gosta di Di un tradison afrikana, eh? Ya. Mudjer so na kodje si midju, sta un galu la so ta spera midju so kai pa e panha. Dipôs, ah, dia ki, ki prontu, si kondisons muda-m di, di, di ki N sai di inxada ô N sai di pedreru tanbe, ma kel-la é nha ária tanbe ki N ka kre larga-l. Agrikultura ta da, pedreru ta da, ma si N konsigi atxa Lójiku ki N ta txiga faze ntrega, tinda N ta pega na el. Yeah. Na, sin, sin. Zé, abo, eh, dja nu papia mi di karu, ma inda... Nes momentu, el é karu. El é ki nha pon di kada dia, ku fla. Ma bu ta kustuma ta faze otus tipu di, di meiu di transporti, sima avion ô barku? Avion, avion fika so poku. Ami barku, barku era bon, ma barku tanbe N bende-l un bes. Kel boti ki ta bai na agu. Parse venda e logo mi na ta bindi. Hum, Ami fica só avião pa boa. Só que lá mas. Avião sta na projeto Também pa ku, bo? ku placa de controle, mas a placa de controle. Tudo que na máquina de carro verde, que tá sendo placa. Uhum. Isso tudo que fica assim. Não, e num sonho que é impossível. Aliás, nem é que é sonho, é objetivo pa modi. Pa quem aqui sonha um dia, me ta pôr carro, ta andar ele só, e consegui, pôr avião boa também é que é um kusa. É ka é data para olhar. É pa nu marka só data pa kontise. É só pa kontise. É um sonho já que é mais mais de, mais de trás que tu pensa assim. Bom, a minha avião fazer tá lá no chão. É. Ele fica só pelo É só aquele que fica. Kel mákina pa pô-l Sim, boa, é, pa kel sim. ignison Pô, pa, pa, pa. O Dina di di drone ke el ten el ten plaka e ka e ka si atoa si no, el ten si plaka ku si sirkuitu ku tudu kes kuza si. El ten ki revoluson ke ta vira pa gira asi. Pamodi senpri kes kuza é plaka, pamodi kes plaka maioria é na makina ki ta faze, ku mo ka ta faze. Ma bu ta kustuma ta partisipa na alguns spozison i na Ilha Santiago fora? Bu tipu kel un di kel site kel ki staba li. Oi. Sta pa kosta. Oi ok. Kel la si. Kel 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 site li é un empresa ki senpri ta txiga na redi sosial. Senpri ta faze nha ok N ka faze nha trabadju N ta firma. Ta filma ku nha móvel ta poi na redi sosial. Nton, ten inpreza li, es sta interesadu na odja-m ao vivu. I es faze un un enkontru, un fera na Trarítimo. Nton, e ter ku Galileu, pô Galileu ki gosi ki sa ta ki ta faze kes kuza, organiza kes kuza la. Galileu ta traze-m lata, el fla-m, N ta traze lata pa ten un inpreza ki ten gana konxe bu trabadju, trabadju ki bu ta fase. Nton, N ta manda-u lata. Ta djobe lata na ofisina di vernis, ta manda-m. Mo kel inpreza li, el ta skodje-nu grupu, pur izénplu, inter ilha, ate Europa. I es grupu ki ta bai, pur izénplu, el ta djobe pa grupu, di grupu númeru dos, sinku. Pur izénplu, si ten algun fera na Maiu, I es skodje kes grupu di Santa Cruz, Konselhu Santa Cruz Ah, ok, tanbe, ok. Praia, asi, es ta baraia, es ta fla Mutxulara, asi, es ta ku el. Ma tipu kel inpreza li, si kre bu ka bindi, el é, bu ten kel 20 pur sentu ki banku ta da-u, so ki partisipason. Ma kel 20 pur sentu el pode sirbi tanbe pa pasaji di avion. Di barku tanbe. Ah, ok. Sim, el é stima tipo, el ta apoia si, apoia nos artista, nos ki ta faze arte. Própi es faze un. Nomi di inpreza é modi? Es é kre Artikultura Nexo. Ah, ok. Artikultura Nexus. Nexo. Yeah. Kel-li é inpreza e ta fika lokalizadu undi? Na. Kel-li, bu ta na kes site li bu ta atxa na Ah, ok. Google, na Es ten Google. QR code pa pa asesu, mas mesmu na redi sosial nhos pode piskiza pa Arte Kultura Nexus. Na Google ta txiga. Na Google nhos ta txiga, nhos ta atxa mesmu ku lokalizason i. Un inpreza ki pelos vistos ten stadu ta djuda bastanti na promove artis y artistas di di Ilha di Santiagu y non só, si kalhar Kabu Verdi interu, né? Ya. Agora tanbe nu konxe ma ma Zé, ami N konxe-l ka só komu komu artista ki ta faze karu, ma tanbe komu komu kantor. Inda nu ka txiga la inda no. Nu ka txigaba la inda no. Primeru pasu ki nu da é múzika pô. Agora múzika pô, pô, é ten ki ta djobe kuza tanbe ku ta sustenta múzika pô, na estúdiu es ka ta grava di grasa. Ten ki ta ku kel fundu paga produtor. Sim, múzika é ka pa un larga no. Pô kuza ki yo faze un bes larga é difísil. Agora Da time, diskansa. Diskansa dipôs pa kumesa. Múzika nton bu tene la Banho Maria ô? Na múzika N tene un novu ku N faze clipes la. Abo nho nhos ka ta faze clipes asi tanbe? Si nu ta faze. Anos é djuntu, djuntu ta faze tudu kel ki nhos pode imajina ki é pozitivu. Un 4 mininu rapariga raparigas asi ki ta ta kurti apoiam pa es parse pa es dansa es kusa. Pessoal, nu ta aproveita tanbe pa nu papia un poku un poku sobri isu ki é mesmu en relason a djuntu. Pa kenha ki ata txiga na nos gosi li ki ka ten kontatu ku trabadjus ki nu ta faze, nu ta kustuma ta realiza podcast, nu ta kustuma ta realiza tanbe gravasons di filmi, gravasons di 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 klipi, nu ten kolaboradoris tanbe ki ta djuda-nu ku ku trabadjus di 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 audiu. Nton anos é audiovisual, ah nu ta faze tudu kuza ki nhos pode ki nhos pode imajina ma pode ser bon, ma pode da kontributu. Li nos é nos é profesor, nos é alunu, nu ta prende ku ku kes tipus di pesoas li, óki nu ten kontatu ku es. Nton, pa nhos ki ka konxeba nos ô ki inda ka ten kontatu ku nos, nhos bai na na pájina di YouTube. Djuntu Nu Pode, nhos ta atxa tudu kontiúdu ki nhos ta meste pa nhos subi. Subi so subi, pa ileva. Aô, só ki múzika ô, ta pasa-m pa ideia ô, ten munti algen ki ten munti tilivizon, tilivizon filmadu ma ti oxi es ka sabe si faze múzika. Si us, ah, ok, ok. Es ka sabe, N ten dos klipi na YouTube, Zé di Gina ku Kostoleta. Kostoleta. Zé di Gina, Zé di Gina. Pô, Kostoleta, N fase Sou di zona la barragem ku la frenti sei. Bu ta la na Zé di Gina o Tati. Ok, ma bo normalmenti kal ke bu ki tipu di asuntu, kal ke tema ki bu ta kustuma ta kanta na bu na bu musikas? Na, gosi a musika eu ta eu ta fazel di munti stilu, mo tipu ki a fazi kultura li, bu podi tambi fazi funaná, kultura, ta fala sobri nhos talentu. Assim. Ok. Importante também. A música também ta divulga, ta mostra também qual é a intenção que bu ta xinti. Sim, música é bom também. Uhum, uhum. Sim, música é un forma di di komunikason e forma komu nu ta nu ta manifesta, nu ta expresa. E nton ta kaba txeu bes pa nu pa nu mostra ken ki nos é através di através di múzika. Através di múzika, sim. E agó, splika-nu un poku di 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 bu arti, di bu arti mas e pegandu mas na parti na parti tékniku si ka si e linguajen Tékniku. Ya, parti tékniku, papia. Não, eu gosto, por exemplo, é E ben tenta kria, ben kaba karu gazol. Mi mos tipu, pamodi N ta sigi monti kes kuza na na TV, RTP. Sin, karu gazol, es sa ta fla ma ma ta polui natureza. Ma kada dia ki nu kema na un lugar, nu ta ten sol más forti. Pamodi es ta fla krema atmosfera. Se un bokadinhu gastadu, es ta fla, na mundu temporaniu. Ya, izatamenti. Es fla, pur izemplu, es fla ma es ten kaba ku di gazol, es ten pô so elétriku. Abo karu di gazol ya ka ta mutu karu na Kabu Verdi, so si na país más dizenvolvidu. Ya é kes kuza ki ménus gasta pitróliu, pamodi é kemadura di pitróliu, tudu, tudu é pa kamada ozonu ki ta ben. Pur izemplu, ilétriku é é gastu más poku, pamodi gosi es ten pô plaka solar, bo gosi maioria es ta uza eólika. Enerjia eólika, ya. Enerjia eólika i solar. I é un gastu más asi, más poku si. Pamodi bo kada kada dia ki ki manxe, nu ta sta na mundu di más teknolojia más abertu, mundu más abertu, gosi sta na mundu más abertu, kuza más sinplis asin, ten ménus gastu di konbustível, kes kuza asin, pur isu ki es. Ya, pensa, pensandu nisu, bu ka ten nun tipu di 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 karu ô algun mudelu ki bu faze ki bu ta ki ta funsiona ku ku inerjia eólika, ku inerjia solar, ku painel, pur izénplu. Má painel tanbê ka mutu. Kel-li kel otu, plaka éra kel otu. Kel otu é ten se plaka. Ah, ok. El ten se plaka ki el ta monta, el ta bota tudu na sol, el ta karega. Ok, ok, ok. Kel-li gó bu poi, modi kel-li dja ta funsiona ja ku. Kel-li, pur izénplu, preson. ku mô, manual, kel-li eletróniku. Pamodi el ten se karegador ki ta karega na lus. El é mó karregador di portátil, ta karrega-l. Ah, ok. 12 voltagens. El ki txiga li, mesmu di mákina, né? El ta karrega-l. Não, ta di voltagen, poi el é 12. Bataria é di kuzê ku ta poi? É di Di konputador. Di konputador. Portátil, alvês kes ta da-m, ten kantu ki ta manda di Merka, ta manda nha amigu ta da-m, N ta poi nel. Alvês di móvel. Ma ten un avion go ki. Ki bataria, bataria prima bo kel avion e spludi a kadera simenti n sta la. E spludi? Sin, n tinha na karga n ba pul bo tanbe n ba faze-l un kontaktu mariadu tanbe ma bo tanbe na ki kuriosidadi alves pamodi n panha bataria di tableti ku di Samsung J3 bon avion e ta divagar pa un bataria e ka ta baba pamodi e ten ki ta ten dus bataria e ka inda pur sima ma liga na kargador mas forti pamodi el e di kuze e 5 volta voltajen di di kuze di bataria di sinhora e 5 el 5 kel otu e 12 Djobe pa kantu ki pasa-l. Pasa-l mô. Pamodi filimenti ten kel agu na pé di kama. Mi sta so na munta mutor, kuza da fogu, puf, lumi, kadera di avion pega lumi. Si N ka sta la, ta kemaba kama sin no sta. Kuza ki es kontaktu li, es é prigu. Mesmu tanbe, bo ten otu algen ki ta mexi móvel na karga, má é ka bon nau, é prigu. O móvel é un spluzivu, hein? Sin so na karega bu apanha Facebook, é ka bon nau. Poi é un kontaktu ki ta apanha, poi un tipu redi, un kontaktu. Bo ten munti algen ki ta ta liga Facebook ta dexa kargador ligadu na móvel, é ka bon nau. Prigu. Alvês ta spludi, ô alvês ta ta kenta, ta kenta dimás, ta spludi. Ok, ok, ok. Ten un trabadju ki E ten si riskus tanbe, si bu ka si bu ka sa sai fazel, sobretudu kel parti di eletróniku, ne? Yeah. Bo motibu kila ten ki ta ten fiu ligadu pa ordi, o si ben dal karga al kontrariu, bataria ta fogu. Ta fogu e pa troka otu bataria, sin. Ok. É Dina, ma Dina ten apontadu, dja apontadu. Não, N ta apruveita pa N fla pamodi kel óra é papia di un kuza inportanti da má é ka é ka mutu aprofunda. Ki el fla ma ma sonhu i ma é rialidadi. Kel kuza la N ka mutu intendi. Não, ma sonhu, sonhu é sima rialidadi. Kel ku sunha ki bu foka faze, é sima rialidadi. Ma sonhu, kal sonhu? Kel ku ta sunha detadu na na durmi o kel ku bu ta. Alvês ki alvês bu ta ten un ideia na faze un kuza, bu ka ta fla ningen. Bu ta fla bu ta fla kaka, mi é un sonhu. Bo, bo, tudu omi ten se ideia, ten se planu di faze. Omi ka ten planu. Bo, tudu Sunha omi ku ten planu. projetu. Sunha ku projetu é sima ki bu sa ta sunha kordadu. Bu sa sunha kordadu, bu faze planu na un kuza la sin sin la, bu kordadu na sonu, dja dau planu na fazel, bu ta labanta bu ta fazel. É, é un sonhu, un sonhu profundu. É sima nu ta fla. Mas abo, abo kel sonhu ora ki nu sta na sonu propi go. Na sonu e ora ki N ta durmi kila N ka sai. Kila sempri ta sta kordadu na ideia. Si. Abo, abo nunka, nunka bu ka sunha, bu ka sunha ki, ki dipôs bu oja ta konkretiza? Enkuantu bu sta ta durmiba bu sunha ku algu ki dipôs ben konkretiza? Não, N ta sunha ku munti kuza ki otu ki da sertu. Ma ten sunha ku munti ki ka da sertu tanbe. Bon, abo avês, bo, es ta fla ma no ten dos tipu kaiku, ten kaiku lobu, ten kaiku normal. Ma ten ki ta da sertu, ten ki ka ta da sertu. Ten dos tipu di kaiku. Ma no ta pensa ma tudu ta da sertu. Pô, nunka nu ka pensa ma kel-la ka ta da sértu. Esse abo, abo bu ta sunha. Deus ka sunha na mo géra, é só bo ki ta ganha. Ti oxi bu ka sunha mo ta perde kes kuza. Se sunha mo perde é pesadelo. Ah, é pesadelo. Sonho, Sonho é sempre bo ki ta ganha. Yeah, Sempre bo ki ta ganha. Mas e N ta lenbra uns tempu, pelo menos li na komunidadi, N ka sabe si bo da konta, ma mi N da konta di nomi ki es ta ki es ta txomaba bo. Bu ta lenbra? Prontu, N ka sabe si bu sabe, ma mi N konxe ma es ta txomaba el di mestri. Es ta txomaba bo di mestri. É kes tipu la es ta fla asi, ma tipu ignoransa, sa ntende? É. Pamodi abo, bo Jizus kantu ki ben, e dispreziadu, sa ntende? Dispreziadu, fladu ki li kobadu, ma e ka liga nau, po Jizus Kristu di dja sabe kuse ki ben fase. Bon, abo, abo si bu sabe kuse ki bu sta nel, si kel algen kobau, si kel algen dispreza, nen bu ka ta liga nau. Hoje eu sei kuse ki ben fase. Abo se, abo so ta djobe fla fla di algen, nada bu ka ta fase nau. Bu ta fika na kel un kau. Bo so djobe fla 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 fla, pamodi abo senpri bo, abo Jizus kantu ben mundu. E foi dispreziadu, maltratadu, pamodi bo imajina bo Jizus fla ma profeta si tera ka ta ligadu. Abo bu ta sai, pur izemplu, bu ta sai ku un kuza li, bo dja konxedu, algen ka ta ligau nau. Algen la di lonji ki ta valorizau, ma mesmu li ka ta valorizau nau. Abo li bu ta xinti si? Ha? Li bu ta xinti si? Não, é normal. Kel é tudu kuza é normal, pamodi abo kel é tudu é normal. Pamodi abo Pô, palavra di Deus é bon. Pamodi abo studa Bíblia ta inspira ómi. Pamodi bo bo Deus fla ma el é bon pa mansu i bon pa mau. Sô ki nos mundu, anos no mundu, nu ka ta ntende kunpanheru. Pamodi Deus tanbê ka da-nu direitu di julga kunpanheru. Bon, el fla, dia ku julga-m bu ta ser julgadu. Pamodi anos nu ka konxe korason di kunpanheru nau. Anos nu sta na mundu so pa da ponta kunpanheru de kel-li, kel-la, monti kuza, kel-li, kel-la. Abo fladu fla ka ta skrebe nau. Abo fladu fla, bo nomi di fladu fla é kenha? É kenha? Nomi di fladu fla é kenha? Algen ta fla fladu fla. Bo algen ki fla fladu fla, bu ta klama e tra di bo ka ta tra. Leba ku tras. Bo fladu fla, e leba ku tras. Nau, flanu fla kel-li, kel-la, kel-la. Abo. Planu é kenha? Yeah. Planu ya ka ten nomi. Ta da pa odja ma ma Zé ten ten kel parti di di di, di pensa, lé, rifliti sobri sobri Bíblia i pa bo kal ki é inportánsia di di lé Bíblia, ma ka sô lé Bíblia, rifliti sobri vida própi. Lé Bíblia é ka sô lé mésmu, não sô lé mésmu, Bíblia tanbê bu ta pô-l na prátika. Não sô lé mésmu, pamodi bo Bíblia bu ta lé, má bu ten ki ta sabe é kuzê ki sta la, siginifikadu é pa kuzê. Não só odja, pamodi bu ten bu ta ten munti algen ki ta ten Bíblia ka ta lé, é un livru, ka Bíblia não. Bíblia é un kuza sértu, el ta mostra-u kaminhu di sértu, non eradu, pamodi abo su sta eradu. Poi Jizus ka Jizus ka ben djobe ken ki sta dretu pa rapendimentu não, é ken ki ka sta dretu pa rapende, sin ken ki sta eradu, el ka djobe pa kes ki Ki sta gozo ma sta dretu. Sim, bo mo tipo ker marginal, bo ker marginal. Pamodi abo na antigamenti, farizeu, es ta guarda sabru pa es, pa ses favor, pa favor di omi, non pa favor di Deus non. Abo Jizus kura mudjer na sabru, fla ma Jizus ka pudi kura mudjer na sabru. Poi, na sabadu. Farizeu, mesmu pa sai di li pa ba la, es fika na kes un kau. Nton Jizus fla, Nton si tene boi ku sedi, nton se ka ta laba na dia di sábadu. Abo, abo su sta duenti, nton dia di sábadu, nton bu ka ta kura. Dotor ka ta kura poi dia di sábadu. Nau, sábadu é dia di diskansu. Ma na Bíblia, sábadu é dia di ripozason. Bon, é Deus kantu i ta fazeba si mundu di seti dia, i diskansa di si obra. Ta santifika dia seti. Ma dizobidiensia éra di kenha gó? Na Jénisi, éra Adon ku Eva. Exatamente. Nton, bo Adon ku Eva, Adon ku Eva ki ki é pai di tudu kriason, e dizobi, nos tudu nu dizobi. Yeah. Bon, anos. Nu nu ta fla ma nos é fidju di Adon ku Eva. Nau, nos é disendensia di Adon ku Eva. Pamodi bo Kain, kantu ki mata Abel, Deus kóre ku el, el fuji. El fuji, el aranja se família. Nos é fidju di Kain. Bon, abo, bo é Deus. Bo Kain mata Abel, má Deus ka mata-l nau. Nton Kain fla. Ma komu e mata Abel? Nton ba N ka kre pesoa ki kontra ku el pa matal. Deus fla, Nau, ma ken ki matal, ma ta peka mas seti bes mas. E da-l un marka, e pô-l un marka na testa. E fla, Na tera bu ka ta pasa si. Pamodi na tera bu ta trabadja, bu ka ta pasa si. E konta di bu kunfia. Bo ka ta oja algen ta mata, algen ta pasa si, bu ta fika asombradu. E konta ku mi, Deus ka ta dona bo. Bu perde bensu. Bo ta ben na lei di Muizés. Bo Muizés, e mata algen. N sabe pur koza di kuzê? Muizés difende se kabésa trokadu di abuzu, pamodi el e atxa izénplu, e atxa pamodi, pamodi abo kes genti di Faraó, es ka ta seta, es ka ta seta, es ka es ka gosta di ebreus, ebreus es ta kritaba na Nhordes, es ten fé. Nton es es atxa ma es é riku. Nos ka meste nada, ma nen Deus nos ka meste. Nton e atxa ta abuza, pamodi abo e ta poi algen na trabadju ku po ku tudu kusa. Nton Muizés fla ma ma nos é ka limária nau, ma ómi é un ser sima nos. Bo modi ki nu ta poi ómi na trabadju kantu ta dia po. Ka ten pagamentu, ka ten nada. Nton el nton el atxa ma Muizés papia ku el mariadu, bo Muizés na difende si kabesa. N kaba ku móre. Má Deus ka txoma-l en kónta má. Deus ben da-m un órden. Deus fla-m el ta. Kuma un bês na na antigamenti, bu ómi ka tinha lei nau. Bu ómi éra sima animal, ka tinha órdi nau. Deus ben pô órdi na kel Dés Mandamentu, ki da-nu kel órdi. Kuma el el pô-l na pédra. Deus skrebe-l na pédra. El da kel órdi. Pamodi bo es ta fla, bo na Apokalipse ta fla. Logu kes sinal ta parse ki várius tipu sinal apokalipse mo tipu o kes géra tersera géra mundial kes koronavírus senpri bíblia flaba dis ka ta kontise renu kontra renu nason kontra nason renu kontra renu pur izénplu si bo é adiventista mi é katóliku na purfetxon kel-la é trabadju di ómi kel-la é sô ómi ta faze trabadju pamodi ô bíblia é un Bíblia ten nos palavra? Não, ten son. Ô se é Mateus é Mateus. Não é Marco. Se é Marco é Marco. Da ki nu ten ki ta ki ta konfundi kes kuzas li. Puxa pa un ladu kila kila. Pamodi bo Kristu fla igreja ka ta salva ningen. Ma salvason é dentu di nos. É nos obra ki ta faze. É si, o salvason é dentu di nos. Pamodi abo ki konxe nos korason, so Nhordes. Ki sabe kuse ki nu ta pensa, so Deus. Abo, nos merda ki nu ta faze, Deus dja sabe antis di nu txiga nel. Dipus nu ta fla, Deus ta fla, so ta meste un kuza. Kamba dentu kuartu bo so. Ki ningen ka ta odja bu pidi-l pamodi dja sai kuzê ku meste. Si ki Bíblia inxina kila. Kila. Nu odja ma realmenti ma ma Zé ten stadu ta rifleti, ta odja, ta analiza, sobritudu ta fase pamodi sima el fla e más du ki lé, más du ki odja e fase. Kila ki ta konta. I kela ki é más inportanti. Agó, txigadu fin di des podcast, komu nu txiga kuazi na fin, na reta final, seria más justu tanbe nu nu dexa un mensaji final, i mensaji pa pa kel dos grandi omi li, pa kel dos artistas li, pa es dexa un mensaji pa pesoal la na kaza, pa dexa forma komu tanbe i gentis pode faze pa txiga nes, pa pode kontakta-s, pode ser algun. perfil na na internet ou mesmu pode ben ti li modi ki es ta faze pa es txiga na nhos i kal ki é mensaji ki nhos tene pa es. Mensaji ki N ta dexa é ki tudu preokupa ku ku ranja un ária di di vive, un ária di kume, non so pa spera so pa stadu, so pa inxada, so pa. Ranja un ária di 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 kume nel, moda studanti, sta txeu studanti ki alvezis gosi kre so konputador, so konputador ka ta kume, bu ten ki trabadja ku bu propi menti mo. Si bu ka ten konputador, bu ten ki ranja bu konputador, bu mimória pa bu djobe kuzê di pega na el, undi ki djobe un vida ki ta djuda-u sénpri ku bu saúdi, ku bu preokupason di janta. Bon, obrigadu. Zé. Nha mensaji própi ki N ta dexa própi, bo tipu algen ki é kaderanti sima mi, mi N ta krê pa es ben atxa-m, ben pa prende ku mi, pa nu prende ku kunpanheru pa nu faze algu. Não pa ka pamodi, nah, ô pamodi bu sta si kaderanti bu ka pode faze, nau ka si nau. Kada kenha ten se don, nha mano. Mi N kre un tipu un difisienti sima mi kaderanti pa ben prende ku mi, pa nu faze, pa djunta pa nu faze trabadju. É kila ki kre, nha mensaji é kila. Nha mensaji é non so li, ami N kre poi, poi mi duranti ki N ata faze nha trabadju ti oxi, primeru ministru ka txiga na mi pa N oja nha trabadju, prizidenti di repúblika. Ninhun ka txiga na mi. Ma mi N ten serteza ma es odja, ma es odja na xua di manhan. Pamodi alvês ken ki meste es ka ta da no. Alvês ken ki ka meste ka sta da. Pamodi governu di Kabu Verdi, oportunidadi ki es ta da-u é óra ki bu subi sai. Pamodi governu di Kabu Verdi nunka ka ta poi algen pobri no. Governu di Kabu Verdi es ta apoia algen sin ku ten vida avansadu, es dja sabe ma es ta ganha ku bo, ma abo es ten ki apoia mas fraku, pamodi ningen ka nase ku pon ku ten, tudu algen nase ku se oportunidadi. Mi ta spera ma un dia tanbe ma kes apoiu ki N ata pidi pa governu di Kabu Verdi N ta spera ma un dia ma es ta txiga na mi. Pamodi abo, es é mo tipu nha kapasidadi li, nha kapasidadi es pode leba-m tipu fábrika di karu, po ma na nha kapasidadi mémus na kes kau ki ki algen ta ntende di kes ária li é modi, dja N ka N ka es dja N ka meste fala ku es, stu é karu nha kapasidadi é kel-la, sin. Mas kal ki é bu bu mison go komu omi? Ya, na es sosiedadi li. Nha mison na sosiedadi é tudu N ka sai fla é modi. Se N ta kre ser omi sima tudu algen. Mesmu N ta kre pa nhas trabadju bai mas pa lonji propi. Kila ki é nha sonhu propi, nha mison. Kuzê ki más ta ta perturba-u? Na verdadi, kuza ki ta perturba-m ka ten nada ki ta perturba-m. Nada ki ta perturba-m. Ou seja, ki bu ta atxa ma sta ta limita-u kunpri bu mison. Kila é más o Ou é más lonji, ya. Kuzê ki ta limita-u kunpri kel mison ki bo ben ku el? Pamodi nos tudu nu ben ku un mison. Bon, eu falaba tanbê nisu. Nos tudu ten un vokason ô nu ten don déntu di nos. Nos tudu nu ten un mison. Má kuzê ki bu ta atxa ma ta limita-u nes momentu li na kel perkursu la? Não, é falta de apoio. Falta de apoio ki ten na npresa. Apoio é ma tipo apoio di governu nka ten. Ka ten nun apoio des. Pa mi, diskulpa interompeu, ma mi N ta atxa ma talvez tanbe un poku di no ta spera pa governu. No ten, pur izemplu, pamodi, pur izemplu, pa no kume tudu dia, kel-li no ka meste di governu. Deus ta manda txuba la di séu, e ka governu. Não só governu, sim. Nton, ya, governu, sima bu fla, dja bu konstata duranti monti tenpu ma si era di txigaba na bo antis, ma es dibia txigaba. Si ti gosi es ka ben, é pamodi nu ten ki ta fase-l di otu manera. Ka ten ki ta spera so pa es. Izatamenti, ka ten ki spera so pa es. Ten ki da bu karate. Ten ki da bu karate, sin, sinou. Axu ki musika di Norberto Tavares. Ka nu spera so pa sta. Pabia ki musika entra txeu. Nu konpo nos tera tanbe. Ka nu spera so pa stadu nau. Sin. Nu luta pamodi stadu si nu luta si nu sta ku inpenhu klaru ki es ta apoianu. N ta kridita ma si nu uni, si nu tiver union nu ta nu ta nu ta ba kualker lugar ki nu kre. Sobritudu kila ki ta falta o txeu bes, kel uni, kel umildadi ku kunpanheru, kel sima bu fla, kel pa ben prende ku bo, pa bu prende kos, pamodi tudu algen ta sai a ganhar nisu, ok? Sim, sim. Então kel-la ki ta. Di un grandi inportánsia propi. N fika muitu kontenti ku nhos vizitason ki nhos ben faze-m, nhos filmajen, pa djuda-m konxedu más pa mundu fora, mesmu nasional i internasional. I kuza ki kuza ki nhos faze pa mi propi, pa nhos trabadju propi, é so Deus ki pode paga nhos. Bon, dja nhos ka odja ma si kalhar si nu poi na papia ma nu ta ten más 3, 4 dia nu ta papia ku kel 2 omi li sobri arti, sobri un monti kusa ki nu ka ki nen nu ka ta imajina. Dja ta ben mensaji dja ki restu é pa nhos ben panha pesoalmenti óki nhos ki nhos ben kenha ki kria kuriozidadi pode kontata ku ku Zé di nos através di pájina di Facebook. Kal ki é nomi na Facebook? Facebook é Zé di Gina. Zé di Gina. Zé di Gina ki N kria primeru Facebook. Sugundu, N ten dos Facebook, José Tavares. Anho, mo ki mo ki nu pode faze pa nu txiga na nho? Redi sosial? N ten Facebook, ma nes mumentu mudjer ki tene móvel pode ser stragu. N sta paradu, ma mi nha Facebook é Fidju Fernandes. Lindo tuta. Sta moradu riba di kuteru di baraji li na Boa Ventura. Na Boa Ventura. Omi nhos prende ah oras ki mudjer ka ten movel pa nhos da mudjer movel kel é mensaji mensaji ki fika pessoal nton txeu forsa obrigadu pa nhos asistinu ti ti fin nu sta li ku ku Zé Zé di Gina Zé di nos Zé di mundu i kel omi ki é artista sen brinkadera di Riberon Boi i tanbe nu sta li ku Arlindo, Arlindo ki fazenu kel kuadru li, ki é un pai, un xefi di familia, un agrikultor, un pedreru, el ta faze di tudu kel ki nhos nhos pode imajina, el pode el pode faze. Dja nhos sabe kal ki é nos propózitu, entra djuntu nu pode kanal di YouTube, txiga klika em ver vídeos, odja da kel gostu, subscreve na kanal pa spera mas mensaji. Nu ta konta ku nhos, até a próxima. Obrigado. O movimentason. Manobra. Claro. Nah, explica, explica modi ki ta ki ta funciona dretu la. Sim, na verdadi kel groa li el ta trabadja ku preson di ar i agu tanbe. Agu ta da-l kel forsa. Kel-li é se kódigu. É sima se sinal ki el ta faze. Si N krê stika, el ta stika. Númeru 3, 4 é pa kuzê? Pa dixi-l. Pa torna subi-l na mésmu ténpu. Vira vira kurva numeru 1. Torna dixi na numeru 3. Numeru 4. Sta ta dixi. Numeru 2. Li pa puxa pa tras. Mesmu tempu ta torna movimental. Ó ki N kre sai di kel lugar li, N ta ranka-l mutor. Si ki gosi ka ten lus di sinal di prigu. Pon, bataria sta kuazi seka. Lindo, trabalha na kel giratória. É di nos. Trabalha na giratória, homem de giratória. Como anda pa li? Nu sta bon nel pa pô na trabadju. El pa un pedra. Pode ser, na filmaji pode kusa si. Kel makaku li, ten ki ben pô-l, el aguenta di makaku li. Ten pô-l parafuzu. El ten parafuzu ma el é spertu. Pessoal, ta blokia la, sempre ta blokia. Sim, sim, kel-la é pa npagu kel-la. Pode ser, filmaji dja sta dja sta fixe, dja sta. Kel-la N ta poi lagu dipôs. Kel-la é novu mota, modelu di mota ki N faze. Mota di Xina, sima ta fladu. El na verdadi ten el ten mutor más forti ki kel-li. Kel kel moto la? Sin, el ta tra subida. El é axu ki pode ser di kes mini antigu. Ah, ok. Sin, ten más forsa. Imagina, menino ta comprado carro brinquedo na China pa Natal, meu carro ali, ó. Aí andou. Esse carro de brinquedo na China com comando e que leva que tá comprado para meninos. Quase de graça. Ki ki nu faze na nos tera, pô. Kili ser fetu na Cabo Verde. Gratidão mesmo. Yeah. Você explica mais alguma coisa assim, algum processo? Na verdadi, é silera oi. Ele acelera, oi. Ah, ele acelera oi, ka ten mudansa. Mudansa inda N ka studa-l. Pô N ka sabe inda. Ele acelera oi, poi oi, é só pô vira volanti. Ta vira-l ku mô. Dá pra pesquisa também? Não vi. Ah? Dá pesquisa não vi. Ten ki site ki N ta faze, ki N ta txeka na net tanbe. Ta da djuda txeu tanbe. Site na internet, N gosta di mas ten maioria ten ola na net, ta panha kes ola online. Ta bon, da muita ajuda nisu. Abo N ba pidi formason iletróniku es ka da-m, es iziji-m klasi. Abo es ka djobe pa kapasidadi di no, es djobe pa klasi. Sa txeu difikuldadi. Não, não, tipo, é ka so difikuldadi, es atxa ma un don, como é nha don, é ma tipo un don, don natural, ma ki é natural pamodi es sempre sa punta-m, punta-m skola, ami nha skola na verdadi é sexta klasi ki N ta. Bate sexta ou para, não? Bate sétimu anu, pamodi studa dimás, ma é klaru ma N ka ta da, pamodi dja N sta txeu, N ta paralizaba, N sufria dor di kabesa txeu. E ta da pa skola. Nha skola é natural, é don di Deus. Ami, ami formason, ami on kre, uniku formason ki pidi pa faze plaka di kontrolu. É formason ka ten. Otu bes ki bai nes, es ta exiji un klasi. Nton es ta fla ma es ka tene, asin ta ntende. N bai la sentru di formason, ganha dan kel formason di iletrónika. Ô mesmu si ken ka ta konsigi, bo mesmu ta fika ku sabedoria. Ma tipo fazi di lula, neutru, kes kuza si. Nton kili é inportanti pa mi, pa N ten kel formason. Pa sabe mo ki N ta fazi pa mo. Bo alvês N ta daba transformador di tilivizon. Pa N adapta pa N ten ki ta sabe kel voltajen pa kusé. Informason é pa kel-la ki mas. Bo alvês ta tene site, bo ki site, ten monti site, mi nha site ki N sai mas txeu popri é voltaji, poi mo tipo kel-li é 12 volt, ki ta karega-l, el é 12 volt, N poi-l li sin 12 volt, mesmu si N bende-l, es ta pergunta-m pa karegador, N ta fla, karegador ki ta karega-l é 12 volt, pamodi si N panha 19 ku ben poi. El ta ser más fórti ki bataria. El ta kema-u bataria. Bataria ta vira ka ta resebe más. I si voltaji é 12, ki é orijinal. Formason é di kel-la. Bo bo si mandadu algun pésa, pur izénplu, bo tipu, si algen pergunta-m, Kuzê ki ta faze na karu piska-piska? N ka ten ki konhisimentu. N ka sabe si rezisténsia ô diodu, N ka sabe. Pa djunta si piska piska. Ami formason é kila ki N kre. Nton si ka ten kel formason li, N manda-l estranjeru na kau ki ta fazedu kes trabadju li. Klaru sin. Bo, pur izénplu, formason mesmu pa faze plaka. Bo ten algin na Kabu Verdi, mi N ten nha kunhadu ki ta faze xavi di karu. Ma e ba Merka. É na Merka ki e ba skola, na Merka. E ta faze xavi di karu, ku kel xavi ki ta abri ku telekomanda, e ta faze. El ta faze po. Bo sena, bo sena estranjeru, se dje tudu. La es ta valoriza li. Kabu Verdi, Kabu Verdi es ten dje so. Não, la ki Kabu Verdi. Parli Agora nos propi Kabu se Verdi, panha nos apoio na undi ki dje ten alguns mákina ki ta meste mora barbadeira kes e si tene propi un Mákina para oficina dja fusadeira. mundu di kel borraxa li dja e ka ta usa Bo, bo e ta mesmo, usa un bo mesmo otu riba barreira. material ma kes parafuso kes kuza li se na lugar mesmo ki ten un mákina di solda e ta txiga e ta kola kel lata li ku un solda dja e ta faze un área propi mas mas finkadu hein Bo, li dja bo ten ki mesmo. poi parafuso e ten ki txabi li txabi di la undi Abo si N ten mo di bo, bo riba barreira. Riba barreira. N pode faze-l di madera. Kel antikoxa li. Kel lixenta tinha si forma di madera. El ta fika ku más forsa. El ta fika ku más forsa. Pô, xiringa ten otu. Bon, xiringa ten di monti mininu. Di mo ki mo kes xiringa ki ta dadu boi inxason. El ten más forsa ki kel-li. Bo ta dipende di mininu. Bo ka kel óra ben djobe mininu. Bo kel-li é 10 mininu. El fraku, el ta trabadja Pamodi abo, abo si ten formason xiringa lo ta skese del. Dja bo bo ta poi kuza mesmu Óleo, forti ku óleo. óleo kes kuzas Sim, tudu. ku óleo. Ma esse ali, É kela? ele ka ta Ke faze ka na kela. nos no no Ele ku rua pressão boi. no óleo. É kela? É pressão de óleo. Ele é mais forte, pamodi é outro. Si ganha algun apoio propi dja na kes trabadju li. Munti lugar dja ta poi ke parafuzu, dja ta poi ke kuza, dja poi un pinguinhu di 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 un solda. solda, dja ta fazi un trabadju propi, mas limpu ne. Aí N ten serteza ma bu ta tene kondisons kel mota la e ta pasa di si pa si, pa grandi. Sim, pa grandi, sim, pamodi E bo. ta rakonta, ta fazel moton propi ki Bo ta el é mas na makina, bo Sim. bo é bo é so poi poi algun kuza na lugar, mas mas tudu kuza é so robô ki ta fazi. Sim. Sim, ma basta di tudu nu ten ki ba pikinoti pikinoti. Sim, di pikinoti, pamodi bo fazel di pikinoti, oi di pikinoti ta grandi. Não, é sim. Sim, pô, algen ta oia nha kapasidadi ku se. Bo me, bo mesmu, mesmu si uma fábrika própria di mota ki N ba ki N poi asi. Eu fla, kuse ki nha intenson, kuse ki nha intelijénsia pa kuse, es ki es ta fla. Yeah. Imagina, oi kel-la kuse ki sa ta falta la sin motor é tini ma e. Abo, abo lógica base, es sta tudo desenhado. Sim, es sta. Pamodi tudo projeto grande, é si ki ta começa. Sim, é si. É ku miniatura, é ku maquete, Sim. tudo ki la. Sim. Carro próprio, da moto pilhada não.